Komisi 4 DPRD Banjarmasin bersama dengan Dinas Kesehatan Banjarmasin berupaya untuk mewujudkan Puskesmas Sungai Andai nang sudah lawas diinginkan warga di Banjarmasin Utara ini. Gedung puskesmas nang nantinya diharapkan berlantai dua akan memberikan pelayanan optimal dengan fasilitas kesehatan lengkap. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Komisi 4 DPRD Banjarmasin bersama dengan Dinas Kesehatan Banjarmasin berupaya untuk mewujudkan Puskesmas Sungai Andai nang sudah lawas diinginkan warga di Banjarmasin Utara. Gedung puskesmas nang nantinya berdiri tepat di tepi Jalan Kayu Manis, Sungai Andai, Banjarmasin Utara ini dibangun berlantai dua wan memberikan pelayanan optimal dengan fasilitas kesehatan lengkap. Wakil Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Jainal Hakim wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kunjungan kerja ke lokasi pembangunan Puskesmas Sungai Andai, baisukan Sabtu 9 Januari 2021 berharap pembangunan gedung Puskesmas Sungai Andai nang nantinya akan dibangun berlantai dua di lokasi lahan nang sangat luas, proses pembangunannya bisa terlaksana di tahun 2021. Apalagi sejak berdirinya kawasan Sungai Andai di tahun 2010, warga belum menikmati fasilitas kesehatan berupa puskesmas. Sejak berdiri 2010 sampai sekarang, warga di sini belum menikmati fasilitas kesehatan berupa puskesmas ini. Dan ini merupakan salah satu pemenuhan kebutuhan primer masyarakat di Kelurahan Sungai Andai. Karena ini juga merupakan hak dari warga Kota Banjarmasin, yang mana setiap kelurahan itu seyogianya mempunyai sebuah puskesmas induk untuk pelayanan kesehatan masyarakat. Kadis Kesehatan Banjarmasin, Dr. Mahli Riyadi, SH, MH, menyatakan, bila pembangunan puskesmas ini kada dilakukan secara multi-years, Dinas Kesehatan telah menyiapkan dokumen fisik wan izin prinsip agar gedung puskesmas tersebut cepat dibangun. Setelah selesai pembangunan gedung puskesmas, Dinas Kesehatan Banjarmasin, ujar Mahli Riyadi, nantinya akan menyiapkan SDM wan tenaga kesehatan di tahun 2022 mendatang supaya bisa memberikan pelayanan terbaik. Iya, parkirnya, ya kan, kemudian bangunannya sesuai dengan standar karena hampir 4.000 luas tanahnya, jadi sangat nyaman untuk kita mendesainnya. Hah? Kapan mulai, Pak? Ya, ini sudah kita mempersiapkan dokumen-dokumen fisik, izin-izin prinsip, yang lainnya sudah kita siapkan. Ini multi-year kan, Pak? Multi-year? Oh, tidak, tidak multi-year. Ya. Pak, kalau terbangun ini berarti untuk tenaga kesehatannya sudah siap lah, Pak? Belum, nanti kita siapkan di tahun 2021 dan nanti pengadaannya 2022.